asaya, hindi mo yung pay. Ano yak mo nun magsipyo? Yak mo nun reklamo, aping nga dak pa na maidawtan si 5,000. Atak pa nun qualified. Sisa naman din kan kanak ya. Aw ni ka di ay kabsat naman tugaw ta. Amo ni ka. Amok mo tahi nagapukad abroad. Imposible ay magainpondar mo. Wala mo't abo di buyo ay dakdak. Wala pa dilugan mo ay tutulo. Kasano na ibaga maing kapay lang man ko daw si Pilak. Sinadinamaga kong sigay kabsat. Siya ay magadi paninkaman takudwani. Ngun sino di mas mangkasapulan sin 5,000 ay sana. Si ay waday nornong mo. Winod din ipagaw ay magadi pangaanas kanuna. Tan magay ublana, tan magay buina. Wat makita to iman. Din ipagaw ay us-usana ay manging bibiyag sinanan akna. Din ipagaw ay pukul di kakay na yan, bilay. Yung magay pamaan na si Udom si pangbiyag na sinawak na. Sino mang kasapulan, si Sigawin o si Dayda. Si sana ko malinom naman tako ay kapsat. Nung naman tako din ibata ko, baka nuwat anggay din awak tako. Pulay ka. At nanap kasapulan, di pila ka din kasapulak pa. Ay tanday na lang di mangmangan. Yung mangmangan nakabin. Kasapulak nga di pilak. Dapat dalisakan. May dami kat. What good sumangaway. Di kumandi na dapat reklamuhan. Ayo, kat nga ta ay Pilipino di ka manina. Ay di naman lang naman di dait na. Sumadit ako man progreso tan ka manina. Uray sin tiyempon dirikat kat. Panganaran lata di naman ta ko. Ay apot kay man na.